Қорқыт Қазақта бар, Қорқыт Әзербайжанда бар, Қорқыт Түріктерде бар. Түркиядағы, Әзербайжан, Қазақстанда Қорқыт бәрі бір Қорқыт. Қорқыт обыс емес, жыр айтушы. Қорқыт бізге күйі мен қобызы мен Қорқыт. Әйтпесе ол Қорқыттың бізге не керегі бар? Осы жама талапқа тал. 20 жыл бойы Қорқыттың күйі деп насихаттап жүрген болса, мен неге қарсы болып жүрмін? Күйі емес бұл. Айтуға оңай. Бүгін